Hello everyone! Karon manganhita sa Habi-Labi kay mamalit kita og Christmas decoration. Tan-awa uban ako ang akong buotan, gwapa og maabtik nga amiga og ang akong junakis. So daghan kaayo mga Christmas decoration diri ikaw na lang jud ang magpili. Kung daghan kay kwarta, mas maayo kay daghan jud pod ang masulod sa imong cart. Kami kay wala man mi kwarta, so gamay ra, magtanaw-tanaw na lang mi. So nag-push ako sa cart kang Andy Grace kay na dili na ko siya pwede nga buhian kay daghan kaayo mga glass diri frenzy kay ang mga kuan diri decoration grabe ka mga bongacious. So tanang color sa Christmas balls na adiri ikaw na lang ang magpili kung unsay imong color nga Christmas tree, diba? Bongga. So mao na siya ang Habi-Labi. Nagbaktas mi kay nangita ko og card sa akong ugangan kay birthday man niya karong sunod adlaw. So nagbaktas-baktas mi ni Andy Grace, mao na siya sakay na ako sa akong cart para lagi di mudagan kay dili na siya mananghid pag kuan hurot na iyang lollipop, so gihatag na niya sa ako ang stick sa iyang lollipop kay nagyaw-yaw na. So ang akong gwapang amiga nangita pud siya og mga decoration kay mag-decorate man lagi daw mi sa among Christmas tree diri sa balay. So tan-awa ra gud na gwapa kay na siya ibutang sa pultahan butangan og Christmas light. Unya mao na siya ang among napili na ana sa among cart. Si Andy Chris ganahan anang The Grinch daw pero amo ko kailana sa una. So mao na siya, nakapalit naman mi og among i-decorate. Naglakaw-lakaw na lang mi, tanaw-tanaw na lang. Mao na gitawag nga window shopping. So kana gwapa kay na siya mag-light up. So nakita na ko akong gwapang amiga diri nagtan-aw siya ani nga mga dekorasyon kay nindot lagi daw sa Christmas tree. Unya ni adto na pud mi diri kuan gold, grabe raman sad ka gold. Tawo na pud sila'y white. So ni adto na lang mis kuan lahi na sad kay nagtan-aw lagi mig dekorasyon sa sulod o gawas sa balay. So tanan halos naka 50% mao na ni siya ang among Christmas tree. Thank you.